Abuse, je drugs dima, tre tre phikmo, aro dima, akhe tongmo hamyama, tre mo akhe nini mobile, tao internet ni jug, mobile chini yago tong ou. Mami khe, somaj wo gbangma chini chayama pho no tong ou. Social evils himo. Social evils le kma no hing. Tao chini thing yo chung khaulaimo, tre keha tongmung chayama, akhe bangma manoi, jepho chayama somaj wo. Abo dima rao no chung si ye samung tangmai nai nangnai, mane abo dima ni kchal khe tongmai nangnai. Chini social reform nang abo ye. Somaj wo reform khe nai nangmo. Mami nang, chung to tao different among the community pho different religion no chung tong. Abo chini different religion mo dei chini, mane chung perform khemo, je practice khemo, abo pho different way no chung practice khe ou. Tao chung, jemon, thoi nailaimo panda. Thoi nailaimo panda wo chini bsalai ou, rchalai ou, kairing kaphailai ou, abo no rao balai pho thanng ou. Hing khe thoi phuh wo aro rao baulai ou, abo mane Hindu culture no neglect khemo ni kau ya. Are pho abo dima je chayama, chini je kusanskar himo, Goria thanngthi rao wo chini je kau chayama bibhinno use khemo, abo dima reform khe nai nangmo hing kau no ma sa. Abo social reform khe nai nangmo tong. Abo dei khe bangma chini activity chini samung chung mane YBA, je youths rao ni role wo chung bono activity chini samung khe la ye chung tangma bangma tong ou. Ami chung lekha poremo, ang sot sot kheno salai nang no ma ong khe somoi kom ma bai ye. Lekha poremo chung onek brouh chung khna lekha pore khe chakri mai nai, ba chakri lanai bai ye. Kintu lekha poremo le sudu chakri mai nai bai ya. Education is not for a job. Education is for knowledge. Knowledge mai nai bai se lekha le ma pore. Knowledge mai khe chung pat ma khe mai. Tini yo chini challenges ni bsing yo chung poverty, unemployment, je gorib ongmo, unemployment ongmo, tini yo kuno kormo mane samung kroi, abo dei khe ongmo ni ma khe khe chung aboro ni baihkhouh phai mai nai. Hing khe chini lekha porimo ni deing yo gyan mai khe skill development ebong ar khe tre mo khe entrepreneurship. Entrepreneurship ni maidyome wo ebong skill development ni maidyome wo chung abo poverty ni je jobless ong tongmo ni aboro ni chung baihkhouh phai mai nai. Abo je chini sikha ni sathe sathe chung skill development chini tuibi nai nangnai, sorkar ni hoite pho no chung uddog lanai nangnai, ebong chung NGO ni maidyome pho no chung phrunglai nai nangnai. Abo dei khe bangma samung chini o tuisa ye chung ma tanglai nai. Khe tai pho chung Assam ni phainai chini takhu, bini kau rao chung khna ha, khub kaham kau bung nang ni buskang laruh ha, je nangkuhmo kau rao bung sa ha. Are phi pho koyekta jinis chung practical wo jara hing tongnai rao le chung si ou. Tini yo ang politics wo tong bai ang bo kau sa mi akhe tam si di. Ang pho keha YBA wo bohot bosor samung tang phainaiha brouh no. Even YBA taibo chini founder member rao ni bisti poila raisanai rao. Ai je skang je sa thangnai, khub nang ni buskang kau laruh ha je YBA brekhe ong sa phai. Ebong charo YBA no brekhe drao ri phaiphi, onek kisu sa khe kau lau nai. Abo ye ang abo no le sangthang si ya. Are pho chung choungmo bai kau samo, abo bai kintu pa samung chapai wa khe ya. Practical wo thanng nai khe onek kisu face ma khe o, struggle ma khe o. Kau samo bai choungmo le kláima se abo le. Kintu asol practical ong thanng nai phu khe abo no betha rao mo tong. Abo bai chung khe onek kisu face khe amo ye chung sarao je, tai pho je lama ni kau, Anando Bazar, Kanchanpur hoite Anando Bazar Bandarima. Sudu bo road ya, bo road ni khui ye pho pura North Tripura wo 29 road HLCL under wo kam tamo ek somoi yo company rao no abo road no construction bai ye brang no hand over khemo. Brang tender lamo. Delhi ni sing yo project phai ye brang baire ni company rao abo no tender la ye kam tangnai tangmo, abo kam success ong ya. Hilo, abo brang ni tender ni meyad pai ya ha jora wo abo samung no Tripura sorkar pho take up khe mai ya, ebong tre abo no retender khe nai pho, brang ni skang ni tender ni meyad pai ya ha khe abo sohoje khe mai ya, cancel ma khe ra nai, er pore se retender ma ongphi nai, abo ni por se work suru ong nai, work order mai nai, work suru ong nai, abo ni, abo ni ma system tong, process tong. Abo bai se tini yo bo lama rao no chung court khe snam ni pho, snam lamai yamo ni karon pho, bo bai se. Abo ni khuiphi ye, bo road no National Highway khe ma hing ye lai thanai ang 6 mas skang wo Chief Minister no ang memorandum soi ye ripaimo, demand khemo aini charter, mane keha demand no memorandum wo tong ou. Chief Minister abo no National Highway so le khe mai ya hing ye, State Highway le khe nai hing ye approve khe paimo se. Are pho abo kam chole naima, ektal sadi bo je brang ni meyad pai ya khe, abo kam suru ongmai ya. Abo Kanchanpur se suru khe ye, Bandarima khantlang ye, Konpui dei khe Mizoram ha ma hing ye je road soimo. Even Bangladesh bai bobisot wo hat bazar wo ma Bandarima simana wo, aboro jora wo lama international road phongmai ou. Abo dei khe connecting ongmai ou tre keha country bai. Abo dei khe jora wo proposal thanngmo tong. Are pho abo ousouh yang pho no state highway le accept paimo se. Ta sadi process boro chalai tong se, abo ni bai se bo lama rao bodei khe ong ou. Khe chung phai ya khosni skang wo je ong thanngmo to abo to chung pho dai pai ya. Khe taoh je bo no uttor rilai di tham se asole fake kau no ma salai mi se. Kaham kau bung samo no ang mane deny khe kau ya, kau boi no. Chung politics wo tini yo onek kisu struggle ma khemo tong. Mami khe chini political ground wo khe sasa je choungmo dei khe pai mai ya, dol ni siddhanto pho nang ou. Ebong sorkar ni fund ni availability abo pho dorkar tong ou. Je kuno project, je kuno dabi, tini yo saing khe tini mai ha kau mai ya. Ami abo dei ma system tong ou, ami jara abo field wo ha sing khe, abo dei ma experience mai ou. Chung pho je somoi yo ang YBA 8 years pura ang presidentship ong ye YBA no tangsa phaimo, aphuh wo chung ma chung onek sorkar rao no chung ma chung kau khe khe mai ya. Actually, pa jinis eto easy ya, sorkar wo tongnai brouh rao pho eto easy ya. Ami tangni tangni system wise ebong sorkar ni jo team thanng tong pho se fund ni availability ni prosno tong ou. Ang bodei rao pho chung chilai phi ya ni nang ou. Khe ta sara wo tini yo chung chini youths rao no tre waiha ang kabung chumo khe bono je youths chini bobisot, chini present and chini future, our present and our future, ongha chini youths rao. Youths rao no chung kaham khe chini buskang wo lama hing ye man bo ye. chung brao no jara sinai rungnai, chini intellectual rao, je abo ni khe ma bai khe chung bodima convention rao wo chung kauma salai nai, ebong tre tre bibhinno activities ma tuibi nai, jemon chini literature development khe man bai ye. Tao chung literature ni kau salai khe, miya khe idaning chini buskang chini MLA buskang tong ou, assembly yo bo kau tuisa ja. Je Kaubru no recognition ri nai bai ye. Kaubru recognition bai ye sorkar pho no positive response ri ha. Chung joto abo si ha. Ebong state government ebong ADC ni torof pho, chini ADC ni torof pho, Kaubru no recognition ri ma bai accept pai ha. Khe joto zaga wo se, mane Tripura rajyo Kaubru chole ma le, bang le bale balu ma kau ya. Are pho aro ni abo asuh chung chungmo bai ya khou. Aro funding ni matter tong ou, script ni matter tong ou, abo ni bade wo nini aro translation ni matter tong ou, ma khe chini Bru wo soinai khanai kroi khou. Lekha le gbangma porinai le bang khna, MA, BA painai pho bang khna, are pho chung soima chung boi ya. Abo ni karon ni chini thing yo, abo dei ma, kom khe no o short me taoh wo chung nuhmo jora wo pho chini buskang wo tong Doctor Lincoln, boro soijao, brang je maimo jora brang, simo jora wo, bodei khe chini SK Soron Kumar, bung soijao, khe tre koyekjona soinai tong, Santi Rai song, tre tre song chini intellectual brouh bang soinai no tong ou, are pho, bang soinai ya, mane kom songkha se soinai bang soinai tong pho. Ang si ang request khe chumala se tini youths rao, bangma educated youths rao chini juaing rao. Nang somaj wo nang contribution khe nai nang nai. Nang contribution no bo je nang story phongthou, poem phongthou, je kuno phongthou, nrao ni kauma thai phongthou, je jat phongthou. Nrao soimo boi nai nang nai. Abo khe se chini literature develop khe mai nai. Otherwise, chung literature no easily khe chung choung ou je Kaubru recognition mai ha, Kaubru bai chung ma pore nai, Kaubru bai chung phra sob kisu khe mai nai, asuh easy ya. Ang bai bodei rao pho chung chini youths rao no, nrao ni role, important role tongnai, nrao bodei rao pho nang encourage ma khelai nai, khe porinai bai porinai pho encourage ma khelai nai, je onek somoi yo chung pore phoro chung no guide khemo kaham nung ya. Buktui stream wo, buktui line wo thanng khe, abo job phut khe maimo jat pho tong ou. Jemon chini samo tongnai je Mizo rao, Chakma rao, brang khe si ou je diploma phut khe lai engineering diploma. Abo civil engineer ya kintu diploma engineer. Aphuh somoi yo diploma engineer pho same civil engineer dei no recruitment la ou. Easily brang job mai ha. Banking rao wo business kang brang ha se ha. Tre tre department wo ha se ha, abo pho sale nangnai. Buktui dei khe scope tong. Brekhe buktui exam face khe khe abo zaga souhmai nai. Ami abo dei ma chung ma salai nai. Abo dei ma salai khe se chung tre khe bai tre khe salai khe se knowledge mai khe se abo ni madhyam wo jara mane job jodi khemchu nai rao le abo dei ma zaga wo brang knowledge mai khe brang competition, mane competition wo brang perform khe mai nai. Khe onek talented chrai rao to brang thanngmai nai. Abo ni bade wo taoh being jati rao, tini IAS officer, IPS officer, bibhinno Indian, mane civil service wo being thik khe tong. Kintu chini brouh khe kom. Mami chung sudu rchalaimo, msalaimo abo le chini success ya khou. Kintu bo pho ma tui nai, kom khe bo chini culture, chini tradition, chini kaimung chomung, rcha msu, bo to chini loge ma tui nai no. Bono mthang tui ya khe chini identity se kroi thanng nai. Abo bai tini kaimung chomung hoite sompurno chini rokkhang tongmo le, bo chung bodei khe preserve khe tuimaimo le, bo ni madhyome no ong tong no. Abo bai chung preserve khe ma, bangma manoi tong, kisu jinis chung eradicate khe ma tong, smoih khe ma nangmo tong somaj wo. Kisu jinis chung khosai lama bini thini adopt khe ma bo tong. Abo bai abo dei rao no chung buskang wo achouh ye kaham khe salai nai, tini yo je program wo phainai rao, bises khe chrai bura thera rao, boro phainai rao no, brao no chung onek somoi lai ha bai stage wo, brao ni kosto no nuh ye chung bisi, ang pho no bisi kau sa nai ya. Ang tai pho je tuithenai rao je samo dei, chung tola wo thanng ye, yakgu wo brao nainai rao no sa entertain khe ri ye, erpore chung nang mi khe keha keha rao phai ye, char wo sa khe, abo no hamnai ang pho ma choung ou, abo ni no chung pho ma salai ha. Abo ye, Takhu rao mkhu rao, time phuh samo, chini challenges, chini je taoh wo present je bortoman no je chung khokchui tongmo, chini bai ye sobche krima sakhong tongmo. Abo manoi rao no chung lai ya tongma, drugs, alcohol, bibhinno philnaima manoi rao no chung abo no ni kchal khe tongma no chung chini bsa btui rao no chini takhu mkhu rao no chung ma phrunglai nai, tai pho je Anando Bazar ha rao, je ro ni region rao je initiative lamo dei, tre tre region, je YBA ni region tongmo rao pho, abo dei khe samung tanglai ma no chung chesta lalai na, jate chung boro ni mukti mai nai nang nai, abo khe se chini bobisot no chung kaham khe tinang mai nai. Otherwise chung boro jodi se chung bodeima manoi no chung, mane, ro bodeima manoi ni yak ni chung drao somai ya sing khe, chini jati nosto ong thanai, pai thanai. Tao bo chrai rao, young generation rao, bodeima manoi hamyama bai nosto ong pai tong ou. Abo ho bukti deima chrai, hing khe nouhkhong kaham ni bsa rao, rangkho poicha nang bsa rao, ma bung khe brao le abo drugs la nai khe to rang nang ou, rangkho poicha kroiman brouh chrai bsa rao le jema tang lamai ya. Ma bung khe drugs to onek dam. Abo laha mane thoi ou, sra pho bini jibon pura, bini life, career pura khotom khe khui ou. Pore souhmai ya, lekha pore souhmai ya. Abo dei khe nosto ong thanng ou. Abo chung jara youths rao, jara chini young, chini chrai rao, tao je new generation rao, brao no chung safeguard khe nai bai ye, brao no protection ri nai bai ye, chini YBA ni role, most important role tong ou. Abo ni buskang chung kaham khe bodei rao no salai ye chung ma khelai nai, ma tanglai nai, akhe chung thalaimo, jati thanngmo dei, kau thanngmo dei chung tre thalaimo, chini bsing yo understanding, better understanding tuibi ani man bai ye chung chini bsing yo bibhinno organization, himba tini YBA, BSCO, Songrongma, bibhinno Chowdhury Mthoh, Padma hing tong ou. Abo dei rao no chung unitedly, keha uniform, keha platform wo tuibi ye chung samung tangma, abo rao pho chung ma saohthailai nai. Chung bo try khe ha, even ang 2017-18 bo try khe ha, Assam, Mizoram joto no ringpa achouhlai ha. Aini para tuisamo no achouhlai first time, for the first time. Arpho chung keha unify khe ma krungha zaga platform khe keha body sta ma hi skebo khelai ha. Are pho abo success ong souh ya. Ami, ang nai, ang bo je organization, bibhinno organization chini je Bru ni bsing yo tongnai rao pho ang request khe ou je buskang wo chung kau baha, kau thangha, akhe jati no chung lam tha khe tinang nai khe chung joto ek ong nai nang nai. Chung bai chung jodi balai tong ha sing khe, organization bai organization jodi challenge khelai tong ha sing khe, chini bsing no durbol ong thanng nai. Jemon nai thanng nai chung customary law bill pass khe ha, ADC yo chung customary practice chini mata own tradition culture no safeguard, save khe ye chung bono implement khe nai nai. Kintu chini, ma hinai chini bsing yo duita group challenge onglai tong ha, kaskau lang se ma ong nai, rai lang thing se ma khe nai. Abo dei khe ADC yo ni monthly 5000 honorarium riyamo ponto, tini chini Bru rao le lamai ya, ba bini palai tong phi se lamai ya. Bini le pala pai ha. Abini ADC yo chung land ri ha, joto community rao no, chini Reang rao ni, chini Bru rao ni, one kani chung to major community, mane second majority community mon bo ye. Joto majority community rao no one kani rimo tong. Abo plot rao pho taoh chung nouh tangsa ma rao raimai ou. Aro chini chrai rao hostel tongman, bibhinno taoh Khongphai Academy, bibhinno aro official kam wo pho thanng khe chung rest khe thai pho nao, tongthai cháthai nao. Abo deima bebosta chung khe nai nang. Abo dei khe Assam, Mizoram, bibhinno zaga pho no chung bodeima accept khe mi sing khe, abo khe chini bai bobisot wo chini chrai rao ba chung pho no je kuno jon pho no abo sujug lamai nai. Amo ye chung kau ach nao, thangha onglai nao, maya onglai nao, saphihlaimo bai le chung tormai ya, thalaimo bai se. Ebong jeta kaham jinis no chung adopt khe ye, buskang chung chini activity yo, chung chini samung bthai wo, mtrung wo, abo dei khe tui ye tang mi sing khe chung haba kamai nai. Amo ye tre bisi kau sanai ya, YBA ayu lau thou, YBA ayu lau thou. Hambai. Bari khe khakchang ha.